aga meil on järgmine kõne liinil. Hallo, hallo. Rääkige minuga telefonist, kuulake mind telefonist ja keerake koduse televiisori heli vaiksemaks. Hallo. Hallo. Ja ma kuulen teid. Mina tahaksin rääkida oma kõrvadest. Kõrvadest? Kõrvade pärast. Ühesõnaga, mis põhjustab seda, et ma ei taju hääle suunda? Te ei taju hääle. Aga kuidas teil silma nägemisega on? Silma nägemine, noh, mul on tehtud, mitu korda on operatsioon tehtud. Nii, aga mis operatsioon ja mis pärast? Lühinägelikus, ühesõnaga kae või niimoodi, kunagi oli väga... Aga lühinägelikus ja kae kaks hoopis siis asja? No ma ei tea, no vanat oli ta mul nagu lühinägevus hästi suur. Nii. Aga siis nagu midagi... Ette ei võetud, aga nüüd, siis selle ajal, kui hakati neid kae operatsiooni tehtama, tehti mulle ka. Ja pärast sain nagu nägemine. Ja nüüd ma näen, noh, ütleme normaalselt võib öelda. Näete normaalselt, aga kui kuulate, siis ei taba ära, kas tuleb paremalt või vasakult see heli. Jah, ei ta ju alati, kui keegi on tõiklas, ma pean terve ringi tegema endale peale ja et saada aru, kus see inimene on ja kes muga räägib. Ja metsa ei saa üldse minna, et seal üks kord oligi juhus 10 aastat tagasi, et tõikasime üks ja... Kuulge, aga see oli 10 aastat tagasi. Kas see oli enne seda, kui te tegite silmaoperatsiooni või pärast? Seda ma täpselt ei mäleta. Kes seda enam mäleta? Kusagi 10 aastat tagasi. Kui vanad teie kõrvad on siis? 72. Vaata! Ja mõlemad kõrvad alles? Mõlemad on alles ja ma olen käinud rääkimas ühesõnaga arsti juures ja arst arvab, et ma ei kuule. Ja tema hakkab puhastama, aga see ei aita, aga see ei ole seotud. Arst arvab, et te ei kuule. Teie kuulete ja tema arvab, et te ei kuule. Ja lihtsalt hakkas puhastama, et võib-olla vaik on kõrvus. Aga muidu te ise arvate, et kuulete päris hästi, jah? Ma noh, ega ma mitte väga hästi ka ei kuule. Aga ühesõnaga kõik hullem on, no ütleme, kas või liikluses, et ei taju, kus auto tuleb, kummalt, et kuuleb mingisugune hääl, tuleb kusagil, aga kus koha pealt tuleb, seda ma ei taju. Jah. No, mis puhutab liiklust... Et mis võib olla? Jah, liikluses tuleb alati ettevaatlik olla, sest ükskõik kust poolt ei heli ka või selle automootori müra, ükskõik kust te ka ei kuuleks, eks ole, ikka tuleb vaadata paremale vasakule, sellepärast, et teine auto võib hoopis teiselt poolt tulla ja muidugi, kui ta kuulete autosignaali, siis järgmine on võib-olla klaasi klirin või midagi sellist, nii et alati tuleb olla liikluses hästi ettevaatlik, aga teie olete muuseas praegu oma kõrvakuulmisega liikluses samas staatuses, nagu noored 18-aastased inimesed, kes käivad ringi, et mingi mobla jurakas on niimoodi pihuseks ole ja kõrvaklapid on peas, nad ei näe, nad ei kuule. Aga kuidagi saad hakkama, nii et küll saate ka teie hakkama. Ja nüüd see, nende aga mis seda põhjustab? Mis seda põhjustab? No katsun teile ära seletada. Asi on selles, et aastatega inimesel langeb kuulmisteravus, kus juures inimene ei kuule... hästi kõrgeid helisid, et madalaid kuuleb, kõrgeid ei kuule ja koos sellega siis ongi selline olukord, et natuke nagu raskem on tajuda, kust poolt heli tuleb. Sellega on vahete vahel on ka niimoodi, et te ei kuule hästi televiisori heli ja keerate päris kõvaks ja televiisor karjub, eks ole, te kuulete, et ta karjub liiga kõvasti, ikkagi ei saa sellest jutust aru, mis räägitakse. Just nimelt sellepärast, et kuskil nii 70. eluaasta paiku inimestel langeb just kõrgemate hääletoonide tajuvus. Ja koos sellega võibki tekkida selline nähtus, et hästi ei taba ära, kust poolt heli tuleb. Kuidas nüüd öelda? See ei ole mingi haigus. See on ealine ise ärasus. Nii nagu aastatega jääb natuke silmanägemine viletsemaks, jääb natuke kõrvakuulmine tõntsimaks, aga ei ole midagi parata, tuleb edasi rada. Aga ravi sellel asjal ei ole kohe kindlasti. Ei aita ei kõrvade puhastamine ega tilkade tilgutamine, mitte miski ei aita. Nii et sellega on nagu on, tuleb sellega harjuda ja edasi elada. Aga ettevaatlikult muidugi.
Selge. Muidugi, ja proua, aga teate mis, te olete elanud siin ilmas küll ja küll, eks ole, ja kuulnud igasugu lollust, kõike maailma lollust kuulda, kuulata ei olegi vaja. Täpselt nii ongi. No, natuke ikka häirib, tehen taalt mõtled, et ma olen lollakas, et jälle teen ringi ümber enda telje. Teate mis, kui keegi inimene arvab, et teine... Kui keegi inimene arvab, et keegi teine on loll, eks ole, siis loll on see inimene ise. Ei maksa kedagi teist pidada endast rumalamaks. Ja kui inimene natuke pahasti kuuleb, no mis siis? Peab kõvema häälega rääkida ja kogu lugu. Ärge häbenege, teine kord ütelge, et mis asja? Ma ei kuulnud. Ja ongi kogu lugu. Ja ütleb kõvemini. Ongi kõik. Muidugi on olemas ka väga hää meetod, et inimesed teiega kõvemini räägiksid. Tuleb võtta siuke juptraati, et pistate ühe otsa kõrva, teise otsa pistate siia, et traat oleks hästi näha. Ja nii kui teised näevad seda traati, hakkavad kohe kõva häälega teiega rääkima. Nii ongi. Selge. Jah. Selge, et ühesõna sinna ei aita mitte üks kasi ja... Ei aita mitte üks kasi, ei aita Jussi ega püssirohi, aga nagu ma teile juba ütlesin, kõike maailma rollust ei olegi vaja kuulda, vaadake, kuulake meie saaret. Aga... Seda ma teen, seda ma teen. Mõdugi, te olete õigel teel ja kõik teised head inimesed, kes vaatavad ja kuulavad, nad ongi õigel teel, sest meie saad on õige saade, meil räägitakse ainult õiget juttu ja keegi hea inimene helistabki meile. Hallo, hallo, ma kuulan teid. Doktor Vassiljev kuulab teid tähelepanelikult. Aga meil on järgmine kõneliinil. Hallo, hallo, rääkige palun. Kuulile. Hallo. Halloe. Halloe. Näete. Ja panik ära. Ma just tahtsin küsida, et kas see kõne on loomahaiast või? Aga näed, issand loom viskas toru ära. Juu siis oli nii rumal inimene, et ei oskanud korralikult telefoni ka käsid seda. Et kui sa meie kõik ka telefoni teel räägid, et ära siis kõnet ära katkestame. Kõik heal meelel kuulaksime, mida sellel tegelasel siis ka öelda oli. Aga juu siis ei olnud. Nii, aga võtame järgmise kõne. Hallo, hallo. Ma kuulan teid. Kõik Eesti televaatajad ootavad huviga, mis te nüüd võtate. Jaa, hallo. Ahaa, jaa, te olete liinil. Doktor Vassiljev kuulab teid. Kuulab ka või? Nii, rääkige minuga telefonis ja kuulake mind telefonis. Ma kõnale. Nii. Jaa, ma kõnale ju. Kuule või? Rääkige telefonis ja kuulake mind telefonis. Ma kõnale telefoni ju. Teil ei ole telefoni? Ma ju kõnale telefoni. Nii väga hea, rääkige, ma kuulan teid. No ma ei ole kõnada. Jaa, rääkige palun. No ma ei ole kõnada. Te olete vana? No kõnada, ma olen hästi kõnada ju. Jaa, nii. Saa aru vai? Iga inimene saab ükskord vanaks ja see oli vahva, sellepärast, et see inimene... Ei, iga inimene saa vanaks, jah. Nii, jaa. Noh, väga... Mis sul juttu saad seal? Väga, kuulge, meil on suurepärane inimene, kes tahab meid nüüd hakata õpetama. Kuidas me peaksime saadet toimetama? Ma saan just aru, hea väga hästi kõnelast. Nii, kuidagi väga ähmaselt on kuulda. On meil veel midagi tarka öelda? Hallo? No, kõnele veel midagi. Jaa, ei midagi. No okei, aga mulle, kui inimene ütleb, et ei ole midagi, no siis mul pole ka midagi öelda. Kurb küll, aga halvasti oli kuulda, sellepärast, et kui keegi tahab kritiseerida meie saadet või õpetada midagi tarka, kuidas saadet paremini teha, need kõned on ka tere tulnud, aga kui on halvasti kuulda, siis ei saa lihtsalt aru. Meil on järgmine kõne. Hallo, hallo.